Þetta er Ásgeir Orri Ásgeirsson, Sæþór Kristjánsson og Pálmi Ragnar Ásgeirsson. Og þeir eru með tvö lög í keppninni. Hvað heita þau? Þau heita Í síðasta skipti og Lítil skref. Friðrik Dór syngur annað er. Voru lögin samin fyrir þessar hlýtindur eða? Já, í raun. Já, í raun sko. Það var enginn annar sem söng demóið eða þú veist, þau voru bara bæði komin strax inn í það sko. Þetta er svona það fólk sem okkur hefur kannski lengi langað til þess að gera þetta verkefni mér. Já. Það er að lág bara svona tiltölulega beint við sko. Ég heiti Friðrik Dór Jónsson og er 26 ára. Átt þú eitthvað svona uppáhalds Eurovision lag? Íslenskt? Já, bæði íslenskt og kannski erlegt. Já, mér er alltaf þótt skemmtilegt hérna Sverri Stónskjær og Stebbi Hilmas, hérna Þú og þeir, Sókrates. Já, erlent, þá erum við bara, hann var töffarið hana franski, Sebastian Tellier. Já. Það hefði Divine held ég en lagi. Já, mér minni það. Hann var töffari sko. Erlendi, ég hef alltaf mikið látið Tornero, minni gamla dag. Já. Frá Rúmeníu held ég að það verið. 2006, já. Og Rússlana en að því sérstöku uppáldi hjá okkur strákonum líka. Já, Lara Black, maður. Já, Selma er náttúrulega klassík. Það er yfirburða lag sko. Já, náttúrulega líka Draumur Nínu sko. Það er mjög gott.